Do jen bildo de la homa coro. Kai se mi desegnas super gi, vi povas vidi ke gi iom similas al la tradicia cor formo, ĉu ne? Do la coro estas ege grava organo en la homa corpo. Uno el la plej gravaj, ĉar gi subtenas nian vivon ĉiun minuton de ĉiu tago. Do ni ĉiuj scias ke la coro troviĝas meze de la brusto corbo, aŭ la spazio enfermita per la ripoj, sed ni esploru iomete pli detale la ĉirkaŭaĵon. En ĉi tiu diagramo vi povas vidi ke la coro kuŝas inter la du pulmoj. Do jen la maldekstra pulmo kaj ĉi tie estas la dekstra pulmo. Kaj memoru ke ni staras antaŭ la homo kies koron ni rigardas. Do lia dekstra flanko estas ĉi tie kaj lia maldekstra flanko ĉi tie. Kaj tio eble ŝajnas iomete konfuza, sed antaŭ nelonge mi promesas tio fariĝos natura por vi. Kaj vi vidas ke grandaj sangovaskuloj etendiĝas el la supro de la korpo de la koro ĉi tie. Do tiuj plenigas la spacon rekte super nia koro. Do super la koro estas grandaj sangovaskuloj. Kaj sube estas tre grava organo nomita la diafragmo. Mi desegnos tion ĉi tie. Kaj la diafragmo efektive apartigas la spacon en la torako. Tio estas la supra parto de la trunko ĉi tie. Torako de la abdomeno. Aŭ la suba parto, kie troviĝas aro da aliaj organoj. Kaj la trunko estas ĉi tiu tuta spaco, ĉu ne? Krome la diafragmo regas vian spiradon, ĉar ĝi faras ke viaj pulmoj pleniĝas kaj malpleniĝas de aero. Do la koro estas fiksita al la supro de tiu muskolo, la diafragmo. Jen. Kaj se ni rigardas de la flanko, ni vidos ke ĝuste antaŭ la koro estas osto nomita la sternumo aŭ la brusta osto, kaj malantaŭ la koro estas la spino. Efektive estas kelkaj aliaj organoj kaj histoj en la ĉirkaŭaĵo, sed tio sufiĉas por bone kompreni kie kuŝas la koro. Do estas evidente ke la koro estas bone ŝirmata kontraŭ eventualaj frapoj kaj skuoj de ekstere, kaj tio estas tre tre bona, ĉar kiel mi diris antaŭe, ĝi estas ege grava organo. Sed kion ĝi faras? Aŭ kial ĝi estas tiel grava? Nu, la koro estas esence pumpilo por via sango. Ĝi senĉese pumpas la sangon ĉirkaŭ la korpo. Kaj ĝi faras tion pro tri kialoj. Do mi liberigos iomete da spaco ĉi tie. Do jen tri roloj de la koro. Ĉiuj ĉeloj en nia korpo bezonas oksigenon kaj aliajn nutraĵojn, kaj ili estas liverataj pere de la sango. Do jen eta ĉelo en nia korpo. Kaj apud ĝi estas eta sangovaskulo. Ĉi tie. Do la koro cirkuligas la sangon al la pulmoj por oksigeniĝi. La sango transportas tiun oksigenon al ĉiuj partoj de la korpo, por ke la ĉeloj havu tion, kion ili bezonas. Do ili liveras ĉi tiun oksigenon kaj aliajn nutraĵojn al nia eta ĉelo. Do rolo numero 1
estas liveri nutraĵojn. Kaj la ĉeloj en nia korpo ankaŭ produktas elĵetindaĵojn, ekzemple karbonan dioksidon. Kaj se ili estas permesataj pli kaj pli amasiĝi, nia kompatinda ĉelo sufokiĝos kaj mortos. Kaj ni ne volas tion. Do la sango forportas tiujn ruboproduktojn. Kaj tio estas nia dua rolo de la koro. Forporti ruboproduktojn pere de la sango. Kaj la tria tasko de la koro, la tria kialo por cirkuligi la sangon, estas ĉar la sango rolas kiel mesaĝisto. Ĝi portas mesaĝojn de unu parto de la korpo al alia en formo de hormonoj. Do nia tria kialo estas sendi mesaĝojn en la formo de hormonoj, do hormonaj mesaĝoj. Kaj hormonoj ne estas la sola maniero laŭ kiu la korpo komunikiĝas inter siaj partoj. La nervoj, ekzemple, kiuj estas regataj de la cerbo, sendas mesaĝojn multege pli rapide, sed nia korpo dependas ankaŭ de hormona komunikado. Do se ni revenas al nia unua bildo, ni povas vidi kelkajn grandajn sangovaskulojn enirantaj kaj elirantaj la koron. Kaj la koro estas dividita en du apartajn flankojn, la dekstra kaj la maldekstra. Kaj memoru, ke la dekstra flanko estas ĉi tie, kaj la maldekstra flanko estas ĉi tie. Do ĉiom de la sango revenas de la korpo ĉefe per du grandaj sangovaskuloj, du grandaj venoj en la dekstran flankon de la koro. Do ĝi eniras tra ĉi tie, kiu nomiĝas la supra cava veno, kaj de ĉi tie, kiu kaŝas sin malantaŭ la koro, kaj tio estas la suba cava veno. La koro tiam elpumpas la sangon al la pulmoj por ricevi oksigenon kaj liberigi sin de siaj ruboproduktojn. Kaj ĝi poste revenas en la maldekstran flankon de la koro, tra ĉi tie kaj tra ĉi tie. Kaj efektive estas du aliaj vaskuloj ĉi tie. Vi ne povas vidi ilin, ĉar ili estas malantaŭ la koro ĉi tie. Sed ili estas same kiel ĉi tiu flanko. Kaj fine, la koro elpumpas la sangon tra la granda arterio nomita la aorto al la tuta korpo. Do ĉi tio estas la aorto.